Takut diutangin sama lu. Diutangin ya, Asal kalau lagi Bang lu Udin ya, lagi, iya. lu lagi. Itu namanya garpu aja, lancip amat tuh namanya garpu. Itu apaan tuh ya? Oh, ini makanan apa sih ini, Kak? Oh, pastel. Pastel itu bukan apa? Apa namanya? Ah, Aduh, udah dah, lupa gua kebanyakan cakep, kebanyakan biawak sama lu. Gua lagi puyeng-puyeng nyari kerjaan. Ah, gua mau sendiri dulu di pohon rambutan, gua mau nangis ah. Di pohon rambutan. Lu Menyendiri. Bisa nggak memedi lu. Bodo amat dah, apa Lah? Apa kata lu dah ah. Emang? Udah ah, ntar ngomong-ngomong kalau ada kerjaan kabarin gua ya. Beres. Ya, siap Satu ya. lagi kerjaan ada sebenarnya. Apaan lagi? Tapi tadi dulu dah. Coba, coba, Ngecat es. Coba lihat. Kayaknya sih ada ini kayaknya. Ngecat es. Oh, alah, nyambung aja Bang Udin katanya suruh ngecat es. Emang es bisa dicat? Nah iya. Nih, walk in interview. Tahu kagak artinya lu? Apa dulu mana kagak ngerti pisan kalau bahasa Inggrisnya gua. Itu apaan? Uak cekok. Nih, walk in interview Apa nih itu, Mas, itu? Di inian ekspedisi. Ekspedisi. Mm-mm. Kalau ngomong-ngomong ekspedisi apa sih itu? Tempat yang nganter-nganter barang. Oh, lah terus Coba gua lidah lu lidah. Nah. Ya, Nah, terus? terus panjang. Lah emangnya Lah iya terus ya. PA lu. Ah, gua kena serius udah bodo amat ah. Assalamualaikum. Ah. Waalaikumsalam, Jolo. Ini mau ini apa, butuhin tenaganya, yang bantuin nggak ada. Di gudang baru dibongkar kemarin, repot lagi. Siapa yang bantuin? Nggak ada yang bantuin, sendiri-sendiri. Ya, lagi ngapain, Pral? Lagi kerja nih. Lagi kerja. Iya. Ngomong-ngomong ada lowongan ya gak buat Ini saya? lowongan banyak ada. Ngapain saya, Pral, kalau kerja di mari? Ini nyasetin aqua. Nyasitin aqua. Oh iya, perlu karyawan ini. Wah, Ah, lumayan dah kalau begitu nama Iya. saya mau dah. mau. Dengan kerjanya dari jam berapa ya ini ya? Ke jam berapa? Dari jam 8 lah Sampai jam berapa? sampai jam 4. Jam 4. Iya. Uang makannya ada saya kalau Ada siang. uang makannya. Ada ya, makan-makan di warteg mah Iya, ada ya. di warteg ada. Ah, Iya. ini inian ini. Iya, nyesetin ini ya, nih. Oh, nih. nyesetin ikan aqua. Iya. Oh, nyesetin begitu. aqua, inilah. Oh. Ini, saya lagi sibuk ini. Oh, iya Lagi iya sibuk. iya. Iya. Nanti kiloin ntar ini Pral ini. Iya, dikiloin. Ah, Iya, iya laku kiloin. emang ya. Lumayan kan Lah. dikiloin. Saya mah saya buangin mulu ini. Lah, jangan buangin, Lah. sayang. Laku ya. Ini Kiloin. laku, ini namanya duit ini. Oh, Iya. Jakarta ya. Jakarta. Apa juga laku ya Pral ya. Laku. Sekarang di sekolahan aja juga Hah, ngumpulin, ngumpulin. Iya. Bocah-bocah pada sekolah ngumpulin ginian. ngumpulin, Oh, ngumpulin ginian nih. Terus abis ngumpulin di kemanain Pral? Di ini ada yang ngambil, Oh, ada yang bosnya, ngambil. ada bosnya. Oh, Ngambil. terus hasilnya buat kegiatan Buat sekolah ini ada ya? kegiatan sekolah, buat Oh, jalan-jalan. gitu. Lumayan jadinya ya orang tua Iya, murid kagak ngeluarin duit ya. makan-makan, iya. Dari hasil gini ya, Iya, dikit-dikit hari nambahin. Selasa ini, Heeh. bawa ginian nih. Nih, kira-kira saya kerjanya mulai kapan ya? Mulai besok bisa. Mulai besok aja Iya. ya. Oh, Besok bisa, saya terima besok. Besok ya? Iya. Nah, itu saya pakai ijazah apa kagak ya? Hah? Pakai ijazah apa kagak? Nggak usah. Ginian aja pakai ijazah. Lah, kagak pakai ijazah. Lah, Nggak ada. lah iya enak banget ya. Iya. Lah kebetulan banget saya kagak punya ijazah, Pral. Saya sekolah SD. Iya, nggak apa-apa. Sekolah SD kagak lulus Bisa, lagi. iya. Ijazah kegablek. Ah, Penting gila. bisa megang cutter aja udah bisa. Oh, Ah, yang penting mah coba apa? Iya. Coba saya cobain. Iya, Oh bisa. gitu, coba ya, coba ya. Oh. Kopral sini, maaf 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 Pak. Saya mau kalau kata orang mah training ini, Iya, kali aja ya. Iya, Mm-mm. iya, coba. Coba ya, ini mana ya? Ini aja ya. Ah. Oh, Nih, biar gampang kan. Nah, Gitu, gitu. Awas diginiin. hati-hati tangannya. Oh, tajam ini ya. Tajam. Oh, begini. Nah, kalau begini mah nggak bisa dah saya dah. Iya, besok. Bisa dah saya mah. Kerja, besok mulai kerja ya. Besok mulai kerja ya. Iya, bisa. Iya, lo mana saya lagi butuh buat kerjaan nih, Plal. Iya. Buat ngerokok, buat ngopi. Iya. Iya, buat ngopi, buat rokok. Iya, Ah, bosen banget saya nganggur ini. Iya. Udah, kalau Nganggur. begitu, Plal terusin lagi dah ya. Iya, makasih. Ah. Saya mau sono dulu noh. Iya, Pak. Iya. Jalan-jalan aja saya mah dah, ngilangin bete silakan, dah. Ya. Silakan, ya. Besok tapi bener saya diterima Besok, ya. Ya, terima. Iya dah. Besok ya. Ya, Assalamualaikum. Nggak usah pakai ijazah. Kagak usah pakai jasa. Iya, Iya nggak dah. usah pakai ijazah. Udah, sip.